Nadolig Llawen, blwyddyn newydd dda, oddi wrthyn ni gyd yn M-SParc. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda oddi wrth pawb o Loyalty Logistics. Merry Christmas and a Happy New Year from Paper Trail. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda oddi wrth Het Creadigol. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda oddi wrth M-SParc. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda gan Bic Innovation. Nadolig Llawen gan Caffi Tanya. Nadolig Llawen gan pawb yma yn M-SParc. Merry Christmas from Pen and Flower. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda oddi wrth M-SParc. Nadolig Llawen Gan Futorium. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda gan bawb yn M-SParc. Nadolig Llawen gan S2 Recruitment. Nadolig Llawen gan M-SParc. Merry Christmas from Anna and I of Animated Technologies. Happy Christmas from everyone at Cufflink, bar Humbug. Nadolig Llawen gan M-SParc Paralon. Merry Christmas from M-SParc on tour. Hi, Merry Christmas and Happy New Year from everyone at Knox Commercial and Insolvency Solicitors. And from IP Tax Solutions. Have a great Christmas. Happy Christmas! Bye.